Bai ganupan sidalanonmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Iparorot do ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Gedaoh ma hol sidalanonmin, ulang ham mandolei ijin. Seng boi sonto ham bahenonmin, asal Jesus baen hasomanmin. Gedaoh ma hol sidalanonmin, ulang ham mandolei ijin. Seng boi sonto ham bahenonmin, asal Jesus baen hasomanmin. Asal Jesus baen hasomanmin. Asal Jesus baen hasomanmin. Cek, cek. Tes, satu, dua, tiga. Udah ya? Udah katanya. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. 3, 4, 6, 8, 10. Kita yang di sini aja udah 14 juga. Dibuka. Buka aja Facebooknya. Biar dibuka aja di sini. Jadi foto? Siap, ya. Salom ma hubanta, Kuria GKPS Bandung Selatan. Sadari on, Minggu, tanggal 4 Juli 2021, dibaen hita do kebaktian secara live streaming. Mardomu, halani kondisi COVID-19 yang semakin meningkat di tongah-tongah negaranta. Ase dear, idihuti hita an rumahta be. Paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami manorang saat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 4, ayat 1 pakon 2. Puji hita na sangap. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hauhuron. Dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur hubannami. Tarima kasih ma Bamu, halani ibere Ham do Anakmu na sasada in paluahkon hanami humbani gomgoman ni dosa pakon hamatean. Ipindo hanami hu Bamu, sondangkon Ham ma bohiMu hubannami marhitei hataMu. Ase margogoh janah monang hanami mandompakkon hasusahon pakon hasasakan. Paruhuri Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase dihut hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Janah pujionnami ma Ham marhitei parsombahonnami on. Ibagas kuasa ni Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya, nomor 453, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani buis ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon palanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami. Sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata. Bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi. Ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi. Na unjah binereonNi banta ibagas hapintoron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 148, ayat 1 pakon 2, das bani 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in. songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma hubanta haganupan, hubani ganup jemaat nami na beribadah bani ianan ni bei, ija pe marianan tene. Tugah-tugah hubanta sadari on, ai ma parsermonanta tetap do ibaen hita secara tatap muka atap pe online. Ai ma i gereja on bani hari Selasa jam 7 malam tene. Ase roh ma hita haganupan majelis. Na paduahon, kebaktianta ai ma untuk tanggal 11 Juli das hubani 18 Juli 2021, baen hita do tong secara live streaming. Halani anjuran ni pemerintahta, janah marak ni Covid, Corona 19 das hubani sadari on tene. Siai na terakhir, ibaen do homa ibadah sekolah minggu. Sadari on ai ma jam 1. Bani haganupan orang tua, ase ipandu niombahni untuk mengikuti ibadah sekolah minggu ai. Sonai homa ni ibadah nami sadari on ai ma perdananta tene, mangadahon ibadah live streaming, marhiteihon na dob ipersiapkon. Ai ma domma iboli perlengkapan ibadah live streamingta. Janah bahat pe homa ni laho sipersiapkon untuk ai. Jadi tetap ma dukung hita hubani tim IT na ikelola oleh pemudanta tene. Terakhir, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat beribadah. Janah dear hita tongkin nari laho manangihon bohal ni pargoluhanta, ambilan na madear, ipasahathon ni Bapa Capik Girsang. Sonai ma tugah-tugah, horas ma hubanta haganupan. Horas. Paima itangar hita hata ni Naibata marhitei juak-juakni, manoding hita Haleluya nomor 490 ayat 1 pakon 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Marhitei diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan, marhitei panramotion, panjagaion, janah pangkasomanion-Mu ibagas goluh nami Tuhan. Tarlobih bani sipanganon, siinumon ronsi pargioon ibagas goluh nami, ibere Ham do ibagas na sungkup. Janah domma tongon Tuhan, bani ari-ari na dob salpu in, ihorjahon hanami horja na romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Janah sihol ma homa hanami Tuhan mansuhuni dilo-dilo-Mu, ai ma pasal pamujion nami bani ari na madear on, ari Minggu, ari parsaranan. Halani ai Tuhan, na domma tongon sirsir homa hanami bani panorang on, na i gareja on, sonai homa i tongah-tongah ni keluarga nami be na markebaktian hanami ibagas kuria na nihaholongan-Mu GKPS Bandung Selatan. Taridah ma tongon Tuhan, sonaha pasal pamujion nami hu Bamu. Hassi pe ibagas panorang sondahan on, na mangaro, na sosak, anjaha na bulinsah gobir mabiar hanami mandompakkon panorang sondahan on. Tapi na totap mangunsagahkon gogoh na hun Bamu do hanami Tuhan. Roh do hanami totap na laho mansuhuni pangindoan-Mu, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu in. Halani ai Tuhan, na sihol pe hanami na laho manangihon hata hagoluhon na hun Bamu, padah partondion in. Sorapkon Ham Tonduy Napansing na hun Bamu hubagas hadirion nami be, ase gok tonduy hasintongan hanami Tuhan. Age pe i tongah-tongah ni rumah nami be hanami Tuhan markebaktian, sonai homa i tongah-tongah ni gareja on. Mangarap do hanami hu Bamu Tuhan, hasomani Ham hanami, ramotkon Ham hanami, padaoh Ham hanami humbani tahi-tahi parjahat, tahi ni sibolis, ampa uhur-uhur na tartunduh. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, iondoskon hanami panorang on. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas hubani nasiam na i gareja. Horas ma hubani nasiam homa haganupan kuria na nihaholongan, bapa inang ronsi na maposo na i rumahta be. Hita haganupan, bapa inang ronsi na maposo na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, malas uhurta, boi use hita mangadongkon kebaktian minggunta sadari on i tongah-tongah ni kurianta GKPS Bandung Selatan. Na ija tene bani masa pandemi COVID-19 na mambahen gobir mabiar janah bulinsah hita bani panorang on, tapi lang mangkurangi tene bani pasal pamujionta hubani Tuhan Naibata. Ibere Naibata do homa ni i tongah-tongah ni goluhta, ai ma teknologi, teknologi na ibaen hita, ai ma muarani mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Janah isese Tuhan Naibata do hita haganupan marhitei hata Naibata na tarsurat humbani buku Ambilan Na Madear, ai ma Ambilan Na Madear Markus bindu 6, mamungka humbani ayat 6b das hubani ayat 13. Ase ibuka hita Bibelta be i tongah-tongah ni rumahta be, sonai homa i tongah-tongah ni gareja on tene, ibasahon hanami hunjon, irik-irik hita ibagas paruhuranta be. Sonon ma hata ni Tuhan Naibata. Lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai, laho mangajari. Parsuruh ni Jesus bani susianNi na 10. Ai dua halak. Lanjar isuruh ma sidea mardua-dua. Anjaha ibere ma bani sidea kuasa dompak tonduy na mabutak. Ihatahon do bani sidea, ase ulang iboan atap aha hu pardalanan, barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit sobali tungkot. Boi do sidea marsipatu, tapi ulang ma marbaju dua lapis. Ihatahon do homa bani sidea, anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh, paima bingkat use. Anggo adong sada huta, na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai, anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani nahei, bahen hasaksian bani sidea. Jadi bingkat ma sidea marambilan mangkatahon, paubahkon uhur. Buei do setan iusir sidea, anjaha Buei homa na boritan iminaki, gabe malum iahapsi. Singgan jai ma hata Naibata, ondos hubanta haganupan, Bapa inang ronsi na maposo na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hita haganupan Bapa inang ronsi na maposo na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani panorang sondahan on, apalagi bani minggu-minggu na salpu, totap do ipasingat hita, sonaha na laho totap manggoluhkon hata Naibata ibagas pandemi COVID-19 na idompakkon hita sondahan on. Janah on ma homani hataridahon ni haporsayaonta, bahasa hata Naibata do na tang siporlunan hapeni ibagas na marhaporsayaon sonai homa i tongah-tongah ni hakristenonta. Janah ijon ma homani, marhitei teksta on hita haganupan Bapa inang ronsi na maposo na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Adong sebuah lagu bernada seperti ini. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Saya ingin mengikut Yesus. Ku tak gentar dan ku tidak akan mundur dari perkataanku mengikut Yesus. Artinya, saya ingin mengikut Yesus. Ketika aku mengatakan, "I follow Jesus," dare to decide. Berani untuk memutuskan, dare to accept. Berani untuk menerima. Menerima apa? Menerima keputusan karena aku telah mengikut Yesus. Janah ai do homani bani ambilanta on hita haganupan Bapa inang ronsi na maposo na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Teksta on sasintongni paima ipilih Jesus 12 susianni, sidea parlobei manlompusi huta ai ma Nazaret. Nazaret ai ma sada huta na ija Jesus ai ma ipabanggal, ipagodang-godang i huta Nazaret. Huta Nazaret on seng huta hatubuhan ni Jesus. Huta hatubuhan ni Jesus ai ma i Betlehem. Anggo huta Nazaret on ai ma huta Jesus ipabanggal, huta hagodanganni, ijai ma homani ia mandapat pangajarion humbani orang tua ronsi humbani Naibata i rumah panumbahan. Janah sanggah bingkat sidea hun Nazaret, sanggah Jesus ditolak, Yesus ditolak di tanah ia dibesarkan, di kampung ia dibesarkan. Kenapa ditolak? Na ija par-Nazaret manurut bahasa Jesus itu sebagai Tuhan yang dikatakan mereka pada saat itu, sebagai juru selamat yang mereka katakan pada waktu itu, sebagai Allah yang turun ke bumi, mereka tidak percaya. Tidak mungkin dari latar belakang keluarga ai ma tukang kayu, niombahni gabe Tuhan. Tidak mungkin, humbani na masombuh do, janah ibotoh hanami do ise saninani, ibotoh hanami do ise botoni, ibotoh hanami do horja ni orang tuani. Seng mungkin Tuhan roh hun tongah-tongah ni keluarga. Halani ibagas pemikiran ni halak Jahudi, Tuhan itu nantinya sebagai juru selamat harus datang dengan kereta yang megah, dengan jubah yang gagah, dengan karpet merah, dengan mahkota yang indah. Tetapi ekspektasi orang Yahudi tidak seindah yang mereka harapkan di dalam Yesus. Janah sanggah itolak hun huta Nazaret, dari kota ai ma tempat Yesus dibesarkan, tempat Yesus mendapat pengajaran. Akhirnya mereka harus pergi dari Nazaret. Dan Yesus di sana tidak banyak melakukan mukjizat, tidak banyak mambahen halongangan, tetapi dia hanya beberapa membuatkan mukjizat hanya untuk pamalumkon naborit hansa. Janah in ma homani halanjutan ni teksta on hita haganupan Bapa inang ronsi na maposo na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ipungkah humbani ayat 6b, lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai laho mangajari. Dob konsi bingkat sidea, parsuruh ni Jesus ma hubani susianni na 12 ai. Janah ijon ma itorik hita, sonaha ayat 7 das hubani ayat 11, ini adalah preparation of discipline. Artinya, persiapan kepada murid-murid sebelum mereka pergi untuk menginjil. Mangkobaskon diri ni sidea parlobei, ai ma sidea bingkat laho marambilan, mangambilankon Ambilan Na Madear hu sab dunia on. Bani ayat 7 das hubani ayat 11, isobut ijon na parlobei, mardua-dua do hape ni sidea ipilih Jesus. Ai mase mardua-dua tene? Halani aha? Humbani dua halak do boi, sanggah mardalan, boi marsipasingatan. Anggo madabuh na sada, boi manogu na sada nari. Boi do homani sidea sharing atap pe marbual pasal aha na idompakkon sidea i lobeini. Anggo sahalak hansa sidea mardalan, mungkin tidak ada yang menunjukkan, yang mengingatkan, atap pe yang memperhatikan langkah sesama mereka. Janah ijon ma taridah homa, bahasa ketika Jesus mandilo sidea berdua-dua ihatahon, bersama, ini sebuah kode keras hubani jolma sondahan. Terapkan prinsip kepemimpinan na ija, jangan berdiri di depanku, karena ketika engkau berlari, aku akan tinggal di belakangmu. Jangan berdiri di belakangku, karena ketika aku berlari, engkau akan tinggal di belakang. Tetapi berdirilah di sampingku, supaya kita bersama-sama saling di dalam duka, saling di dalam suka. Janah on ma homa na itorihkan nami humbani na maposo sonari, terlebih humbani na jomblo dope tene, ulang etek uhur. Nah, rumah sakit penuh sekarang dengan pasien COVID. Rumah sakit penuh karena pasien COVID tak kunjung sembuh. Tetapi lebih mirisnya, dia semakin menjauh karena dia sudah mengatakan jenuh. Di tongah-tongah ni pergaulan, ketika ada rasa kejenuhan, berarti tidak akan ada lagi yang disebut rasa pertemanan, persahabatan, rasa saling memiliki di antara kedua belah pihak. Janah on ma homani na ipatuduh Jesus hubani teksta on, anggo isobut Parambilan 4 ayat 9, berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Berdua lebih baik. Anggo berdua lebih baik, berarti adong ma hasoman marsitoguan. Adong ma hasoman i lambung diri na mambaen malas uhur. Adong na mangingatkon. Janah itoruskon do homani hubanta haganupan, Bapa Inang, ronsi na maposo na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, bersama-sama di sini disebutkan, yaitu muaranya, tujuannya adalah kerja sama, bukan sama-sama kerja. Ada perbedaan di sini. Kerja sama memiliki konotasi, yaitu kita kerja sama, saling mengingatkan dan saling memperhatikan. Tetapi ketika sama-sama kerja, ya kerjamu on da, kerjamu on, tidak akan saling memperhatikan. Tetapi kerja sama, teamwork, ada sebuah rasa kepedulian satu sama lain di antara murid-murid nantinya ketika mereka menjalani penginjilan i tongah-tongah ni dunia on. Anggo isobut bani teksta on, ketika Yesus mengatakan kepada murid-murid, "Aku mengutus kalian, aku memberikan mandat kepada kalian untuk menginjili dunia ini. Ketika aku yang mengutus, aku juga yang akan mengurus kalian." Isobut bani teksta on, ilanjutkon, anjaha ibere ma bani sidea kuasa dompak tonduy na mabutak, ihatahon do bani sidea, ase ulang iboan atap aha hu pardalanan. Jangan membawa apa-apa. Barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit sobali tungkot. Apa yang terjadi? Itoruskon Jesus. Boi do sidea marsipatu, tapi ulang ma marbaju dua lapis. Apakah Tuhan mengatakan ketika engkau ingin pergi menginjili, ingin pergi ke dunia ini, mengambilankon Ambilan Madear, tidak perlu apa-apa? Apakah ketika Yesus mengatakan ini kepada murid-muridnya, tinggalkan saja segala apa yang engkau miliki, pergilah tanpa membawa apa-apa? Apakah Yesus mengatakan seperti itu? Yesus mangkatahon bani teksta on, seng na lang porlu, tetapi engkau juga butuh bekal. Butuh bekal yang isobut ijon, ulang ma marbaju sidua lapis, tapi ibere do homani ijon bokal, ai ma tungkot Ai mase lang ruti, mase lang tas, mase lang duit. Tungkot do ibere. Nah, ini sebuah sukun-sukun hubanta. Barang ruti, barang tas. Anggo itorih kita, ruti, ya roti itu perlu, di perjalanan akan lapar. Tas, perlu. Mungkin saja di dalamnya bekal makanan ataupun minuman atau peralatan-peralatan lain, mungkin saja ibagas tudung, atap pe ibagas sarung, atap syal, ase ulang borgohan laho misir sidea, atap pe kaos kaki ganti ni aha homa, sipatu muse. Sonai homa ni duit, perlu di dalam perdalanan. Atap mamboli sipanganon sidea tongah-tongah ni perdalanan ni penginjilan ni sidea. Tapi mase ihatahon Jesus bani teksta on, sobali tungkot kecuali tongkat isobut bani teksta on. Tentu kita tetap beranjak dari perkataan Yesus. Ketika engkau ingin mengikut Aku, tinggalkanlah semuanya. Artinya, ada sebuah penekanan ketika murid-murid akan pergi menginjili, ketika ingin dipakai untuk memberitakan firman ke dunia ini, berarti ada sebuah penekanan. Jangan karena hartamu, jangan karena sinadonganmu, gabe terhalang horja penginjilan. Atap pe sanggah sihol ham mambahen na dear, mambahen sebuah kontribusi yang baik i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni dunia on. Tetapi sanggah ihatahon ham, ai, paima ma lobei, pinahanku lape mangan. Atap pe, paima ma lobei, sihol misir hita hu huta ai, paima aha lobei au, berangkat ma lobei au hun rumah ni orang tuaku, isurduk ma lobei. Jesus mangkatahon, ketika Aku sudah memilih engkau, engkau harus bersiap Kuperlengkapi, karena Aku yang mengutus, Aku yang akan mengurus. Ai ma isobut bani teksta on. Tapi sobali tungkot ihatahon ijon. Tungkot ijon, aha do pangurusian? Ibaen hanami do ijon gambarni, anggo humbani media, itorih hita sonaha gambar ni tungkot on. Tungkot on somalni bani bangsa Israel ipakai ai ma parmahan, seorang gembala. Jesus mamakai tungkot do homani, sanggah adong gambar ni torih hita humbani media on, adong tungkot ipakeni na laho marmahani biri-biri. Yesus mengajarkan kepada murid, yaitu memberikan tongkat supaya mereka diajar bagaimana nanti mengkawal, menjaga domba-domba. Anggo parmahan mamakai tungkot on, alani songon adong do homani margellut ge i atas ni tungkot ai, ai songon na mangarahkon anggo dong biri-biri na domma mallembang humbani dalanni, ai ma itarikkon borgokni ai, ipalurus ma homani hubani dalan na dear, hubani kawanan domba. Ai do guna ni tungkot bani parmahan. Janah Jesus mengajarkon, seperti itulah nanti murid-murid membimbing, membina domba-domba yang akan datang kepada mereka. Domba-domba hasil penginjilan yang dihasilkan dari pemberitaan mereka. Janah anggo itorih hita homani humbani kegunaan tongkat ini kepada murid-murid nantinya, ya, tanah Israel itu adalah tanah berbatu-batu, tanah gersang. Jadi ketika ingin menyusuri perkampungan, mereka akan menyusuri dolok-dolok, sonai homani jumpah dorging-dorging, dob konsi ai dolok-dolok use. Jadi sanggah mardalan, adong ma tungkot sidea na laho membantu ase ulang tarsilandit atap pe tergelincir di tongah-tongah ni pardalanan sidea. Janah ai ma homani na iajari Jesus, sonaha ase ulang marbaju dua lapis. Marbaju dua lapis isobut. Alani aha? Anggo tanah ni Israel, ai ma tanah na gersang, pasti akan panas. Jadi, ulang marbaju dua lapis isobut homa ijon, ulang mamohop tu holi, dob konsi ai jadi horahan ma use. Jadi, ini adalah sebuah instruksi, strategi na ibuat Jesus hubani susianni, supaya di dalam perjalanan mereka tidak banyak pekerjaan. Marbaju dua lapis on pe homani, patorangkon hubani sidea, jangan membawa bekal baju yang mengganti, tapi baju ganti. penginjilan. Aku akan memakai orang-orang baik. Aku akan memakai orang-orang di sekitar bangsa Israel laho mangurupi nasiam, mambere partondokan nasiam, mambere hasungkupan ni sipanganon, siinuman ronsi parhiouon hubani nasiam. Janah on ma homani isaksihon bani teksta on, sanggah domma ibere Jesus haganupan bohal hubani sidea, peneguhan-peneguhan hubani sidea, ase boi sidea misir na laho mandompakkon penginjilan hu tongah-tongah ni dunia on. Isobut bani teksta on, ada sebuah penekanan integritas humbani pangajarion ni Jesus, humbani haganupan na isobut Jesus hubani susianni on. Mase ihatahon hanami sonai? Humbani penampilan tadi, yaitu tidak membawa makanan, tidak membawa tas, lang mamboan duit ibagas gondit, sonai homa ulang marbaju dua lapis, tidak membawa baju pengganti. Iberehon Naibata hubani sidea bohal kerendahan diri dan kerendahan hati. Bagaimana untuk melayani dunia ini harus ada toruh ni uhur atap pe ibagas pangarusianta, rendah hatilah untuk melayani. Di dalam kesederhanaan, murid-murid ditekankan supaya mereka di dalam penampilan mereka songon Jesus roh hu dunia on, masombuh tumang do ia. Hansi pe ia memang bayak hun nagori atas, tapi ia rela gabe masombuh i tongah-tongah ni dunia on, supaya engkau tidak mendapat malu, supaya engkau tidak mendapatkan habodoran sanggah i lobei ni Naibata. Ia rela malu di hadapan manusia, yaitu di kayu salib. Apa yang terjadi sehingga bani teksta on itekankon sebuah kesederhanaan i tongah-tongah ni hakristenonta? I tongah-tongah ni susian ai, iparoh Naibata do homani sonaha sidea supaya berjuang memberitahu tentang kebaikan di tongah-tongah ni dunia on. Ketika semuanya sudah diberikan Tuhan Yesus kepada murid-muridnya bekal-bekal tadi, sanggah ibagas pardalanan pe nasiam, ibere Jesus do homani podah. Ihatahon sonon: Anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh paima bingkat use. Yesus mengisyaratkan bahwa ia akan memakai orang-orang nantinya, yaitu memberikan tempat tinggal kepada mereka. Dob konsi ai muse, anggo adong sada huta, na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani naheinima, bahen hasaksion bani sidea. Isobut ijon, sanggah roh nasiam dengan kesederhanaan, sanggah roh nasiam i tongah-tongah ni penginjilan ai hu rumah ni sahalak jolma, atap pe i sada tongah-tongah ni keluarga, anggo lang ra sidea menerima Injil, ketika mereka tidak mau mendengarkan ambilan na madear itu, pirpirhon nasiam ma orbuk na longkot bani nahei nasiam. Itu seperti mengibaskan debu bani sipatu, atap pe bani alas kaki ni sidea sanggah na ijia. Itu sebagai pertanda bahwa aku telah memberitahukan kepada mereka, tetapi mereka yang tidak percaya. Tetapi apa yang dilihat oleh Yesus di sini? Anggo bani topik minggunta, laho janah baritahon ma hata Naibata. Laho janah hata barita. Anggo pasal buah, anggo pasal ia porsaya atap lang, serahkan itu hasilnya kepada Yesus. Serahkan itu kepada karya Roh Kudus. Anggo porsaya do ia, berarti ia akan selamat. Kembali ke perkataan Yesus, banyak yang terpanggil, tetapi sedikit yang terpilih. Ijon ma itotapkon Jesus, bahasa sonaha haganupan jolma in idilo do hubani haluahon. Tetapi siapa yang memilih percaya, dia yang akan mendapatkan keselamatan. Itoruskon Jesus hubanta ayat 12 das hubani ayat 13. Ayat 7 das hubani 11 nongkan ai, ai ma prepare to discipline. Prepare, persiapan untuk para murid. Tetapi di ayat 12 sampai 13, yaitu evangelization, yaitu penginjilan, realisasi dari semua yang diinstruksikan ataupun yang diberikan diberikan Yesus strategi kepada mereka. Isobut bani ayat 12 das hubani ayat 13. Jadi bingkat ma sidea marambilan mangkatahon paubahkon uhur, pertobatan. Buei do setan iusir sidea, anjaha buei homa na boritan iminaki, gabe malum iahap sidea. Ada buah yang dihasilkan penginjilan. Ada buah yang dihasilkan oleh susian ai sanggah sidea marambilan i tongah-tongah ni bangsa Israel. Hita haganupan Bapa Inang ronsi na maposo na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu mangihut konteksta on, janah maronjolan bani topik minggunta, laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Kita akan langsung ingat hubani amanat agung, ai ma parentah na banggal humbani Jesus sanggah sihol ia naik hu nagori atas, ai ma na tarsurat bani Ambilan na Madear Mateus bindu 28 ayat 19 das hubani ayat 20. Janah ijon ma homa ni teksta on, sebuah tugas dari gereja. Gereja itu adalah sebuah lembaga yang membawa orang-orang dari gelap menuju terang dari Allah. Artinya, orang-orang yang tersesat, orang-orang yang kahou janah mago harus dibawa gereja untuk menjadi orang-orang yang di dalam terang, orang-orang yang tetap menunjukkan kasih daripada Tuhan di tongah-tongah ni dunia on. Tetapi gereja juga jangan takut. Gereja itu memiliki dua dimensi. Dimensi yang pertama yaitu mengabarkan Injil, ai ma tentang kebenaran. Tetapi jangan lupa, gereja itu tidak selalu membicarakan tentang ya yang senang-senang saja, tentang kemakmuran, tentang kebaikan-kebaikan. Ingat bahwa Tuhan itu adil. Gereja juga mengabarkan tentang panguhuman. Berarti ada dua dimensi. Ketika engkau menerima Injil, engkau akan selamat. Tetapi ketika engkau tidak menerima Injil, hamatean sadokah ni dokahni ma ijumpahkon ham i tongah-tongah ni goluh on. Hita haganupan Bapa Inang ronsi na maposo na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Homa ni teksta on, adong tolu na gabe penekanan ibuat hanami. Na parlobei, ibaen hanami sebuah kata yang menjadi ungkapan hu tongah-tongah ni goluhta, yaitu dari tiga kata ini ibaen hanami sebuah hatotapan ibagas uhurta. Yang pertama adalah mission, yang kedua yaitu passion, yang ketiga adalah lesson. Yang pertama yaitu tentang mission. Misi, tugas ataupun mandat yang telah diberikan Tuhan Yesus kepada murid-murid, dan itu juga yang kita harus lanjutkan i tongah-tongah ni dunia on, humbani haganupan hakristenonta i tongah-tongah ni goluhta. Disebutkan di dalam hakristenonta humbani podah ni Jesus sanggah sihol ia hu nagori atas. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea ibagas goran ni Bapa, ampa Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorhon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasommananku do hanima ganup ari, ronsi ujung ni dunia on. Berarti ada sebuah penekanan mandat hu tongah-tongah ni hakristenonta on. Pardingat hanami hinan, anggo podah i tongah-tongah ni keluarga, podah humbani bapa, podah humbani inang, on songon tungkot bani na landit, sonai homa gabe suluh bani na golap. On do homa ni na ipatorang Mateus humbani teksta Markus on pasal laho janah baritahon ma Ambilan na Madear in. Podah anjaha ajar humbani Naibata on, ai ma sihol patorangkon dalanta do homa ni i tongah-tongah ni dunia on. Sihol mambere tungkot nongkan ai use, ase ulang pargoluhanta sondahan on. Mission on homa ni anggo itorih hita bani pandemi COVID-19 sondahan on. Ini adalah sebuah pergumulan hubanta. Ada sebuah mandat bagaimana supaya subtemanta, yaitu marsitungkolan, marsipatoguran, apa, berarti ada sebuah mandat yang diberikan oleh Tuhan terlebih bani Janah sungkun-sungkun hu bagas paruhuran songon na laho merealisasihon amanat agung, merealisasihon mambaritahon laho hu tongah-tongah ni kuria. Ulang ma lobei hita misir hu darat, hu tongah-tongah ni keluarga atap kuria on. Sanggah terpapar COVID-19. Ai adong do nari marsungkun hita pasal papan. Ai adong do nari hita mangkatahon sehat Ham da, margogoh Ham da, na laho mandompakkon pandemi COVID-19. Apalagi domma terpapar. I na otik ni hape, anggo lang tarbere hita secara materi, na laho mangurupi ia, mambere sipanganon, siinumon, ronsi multivitamin hubani. I na otik ni ia domma menganggap bahwa aku tidak sendiri menghadapi pandemi COVID-19 na huahapkon on. Aku tidak sendiri ternyata di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah dunia ini menghadapi pandemi COVID-19 na hudompakkon sonari. Ternyata Tuhan memakai kuria na laho mampardiatei ahu i tongah-tongah ni goluhkon. Janah on do homani na sebuah perenungan hubanta, anggo adong sonari disebut hita songon holong parsarinan, minggu-minggu na salpu. Keluarga. Pasti mabiar. Halani aha? Ia pasti akan khawatir ketika keluarganya tahu bahwa terkena COVID-19. Sonaha gobir mabiar ma holi keluarga kai. Tetapi Tuhan memakai kuria in. Tuhan memakai orang-orang terdekat humbani arisan komunitas-komunitas na legan. Tuhan memakai lebih dari saudara di tongah-tongah dunia on. Itulah cara Tuhan mengasihi manusia. Mabiar nongkan ai sanggah mangkatahon hubani keluarga, halani mabiar holi khawatir keluarga ai, tetapi Tuhan memakai kuria sonai homa halak-halak terdekat di tongah-tongah ni dunia on, atap pe i tongah-tongah ni goluhta sondahan on. Na paduahon, isobut hanami nongkan ai, passion, yaitu sebuah semangat, sebuah stimulan dari dalam diri untuk pergi dan bersemangat untuk menjalankan Injil. Passion yang kami sebut di sini yaitu memberi kekuatan ai ma ise ma na mambere hagogohon ai. Tonduy Na Pansing. Tonduy Na Pansing do na gabe margogohi hita na laho mandalani horja parambilan. Tonduy Na Pansing ai na manggerakkon dirinta marhite parsahapta. Tonduy Na Pansing mangingatkon, ai domma marsahap ham humbani ahuronmu, humbani hadirionmu, humbani rosuh ni Naibata. Anggo itorih hita humbani media sosial sondahan on, ada sebuah ungkapan disebut saring sebelum sharing. Artinya ada sebuah ketetapan di dalam hati kita. Paima iantuk-antuk hita ponselta ai, ada sebuah ketetapan terlebih dahulu ketika membaca informasi, bersisir dulu baru berkaca, berpikir dulu baru berkata. Harus dipahami dulu, yaitu kebenaran dari sebuah informasi, kemudian kita lanjutkan ke fakta, dan akhirnya kita bisa membagikan informasi tersebut. Anggo ibagihon hita do informasi na lape terbukti kebenaranni, pasoh ma ai hita haganupan bapa inang ronsi na maposo. Horja na pasedahon karakterta do holi ai. Horja na pasedahon hadirionta do holi ai. Horja na pasedahon integritasta do ai i tongah-tongah ni goluhta on. Tetapi tetapkanlah bagaimana sharing sebelum saring dan berkaca dulu sebelum bersisir. Kemudian akhirnya, kemudian kita berkata karena diawali dengan memikirkan, berpikir terlebih dahulu terhadap informasi yang kita terima, kemudian kita kunyah dan jangan langsung ditelan terlebih. Harus kita paruhurkon, manat-manat ipingkiri, sonai homa iparimbagaskon i tongah-tongah ni pargoluhonta sondahan on. Janah na parpudi sahali hita ganupan bapa inang ronsi na maposo na nihargani Tuhanta Jesus Kristus. Domma hita nongkan mandapot mission, kemudian yang kedua passion, yang ketiga lesson, yang artinya pelajaran. Bagaimana kita menunjukkan diri kita ini menjadi pelajaran bagi orang lain. Kami sangat terinspirasi humbani hasaksian ni seorang dokter bani minggu-minggu na salpu, anggo itorih hita humbani media, ada yang bernama Dokter Lee Darmawan. Dia membuatkan sebuah rumah sakit apung, tetapi itu didedikasikan untuk orang-orang yang ibagas huta, pedalaman-pedalaman yang tidak terakses jalan yang baik, atap pe daoh humbani perkotaan. Dan on ma homani na iparimbagaskon Dokter Lee Darmawan on, bahasa memang ia memakai apa yang ada di dalam dirinya agar berguna bagi orang lain. Ia sudah menjadi dokter, bahkan domma adong bahat hinadonganni, domma halak na bayak ia. Tetapi ia memikirkan, anggo sonon-sonon do tumang habayakonku, tanpa dirasakan, tanpa diahapkan oleh orang lain. Apa gunanya aku dihadirkan Tuhan di tengah-tengah dunia ini? Ipakeni ma hinadonganni haganupan, bahkan rumahnya ia jual untuk membiayai mamboli sada perahu supaya dimodifikasi menjadi rumah sakit apung. Dan rumah sakit apung ini diisi oleh dirinya seorang dokter, kemudian ada relawan-relawan ataupun kolega-koleganya dokter-dokter lain yang ingin mendedikasikan dirinya untuk menjadi dokter yang melayani di pelosok-pelosok di negeri ini. Dan perobatannya semuanya gratis di tongah-tongah ni kesehatan na isosialisasihon sidea i tongah-tongah ni huta-huta na idompakkon sidea. Janah ijon ma homani seorang YouTuber na isobut hita na margoran Denny Siregar. Ia tergerak hatinya ketika ia tidak memiliki persahabatan, walaupun dia tidak pernah berkomunikasi yang sangat melekat dengan Dokter Lee Darmawan ini, tetapi ia berjibaku bagaimana horja ni dokter pakon relawan na legan on, ase totap iahapkon rakyat in sonaha jenges ni pelayanan na ibaen sidea. Akhirnya dia menggagas sebuah penggalangan dana yang sebelumnya mereka memikirkan hanya mencapai 3 miliar. Ternyata Tuhan memakai orang-orang i tongah-tongah ni Indonesia on, memakai dokter ini semakin luar biasa lagi dengan teman-temannya. Tartumpu ma haganupan 30 M na laho mambantu dokter pakon relawan-relawan on haganupan. Janah anggo sada perahu nongkan ai hargani sab 5 miliar, domma boi sidea mamboli dua perahu na boi imodifikasi gabe rumah sakit apung, lengkap dengan peralatan-peralatan medis. Aha na isobutkan nami humbani teks on? Dia membuatkan hidupnya sebagai pelajaran bagi orang lain. Dia membuatkan ia gabe usihan, ia gabe sitiruon, figur yang dapat dicontoh i tongah-tongah ni goluhta on. Sonaha hita bani panorang on? Ai domma boi hita nani gabe usihan, figur yang dapat dicontoh. Inotik ni hape i tongah-tongah ni keluarga. Ai domma boi nani hita gabe bapa usihan i tongah-tongah ni keluarga? Ai domma nani boi hita gabe inang na gabe usihan i tongah-tongah ni keluarga? Sonai homa na maposo. Ai domma nasiam gabe na maposo, na maposo na gabe teladan i tongah-tongah ni keluarga, sonai homa i tongah-tongah ni na maposo i tongah-tongah ni kuria? Ini sebuah pergumulan hubanta haganupan, bapa inang ronsi na maposo na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tetapi mangunsagahkon gogoh na humbani Naibata, mission, passion, and lesson harus kita jalankan di tengah-tengah kehidupan ini. Ketika engkau takut menjalankannya, ketika engkau takut akan ada tantangan yang menghadapi di tengah-tengah masyarakat, terlebih yang tidak menerima kebenaran i tongah-tongah ni masyarakat atap pe ibagas pargoluhanmu, i tongah-tongah ni sikola, i tongah-tongah ni komunitasta bani goluh on. Seperti yang dikatakan oleh Ahok atap pe Basuki Cahaya, isobutni sonon sanggah ia parpudi sahali mandapot dakwaan atap pe mendapatkan vonis sebelum ia dipenjara pada waktu itu. Sanggah ikutip hanami on, janah ibagihon hanami bani panorang on. Isobut ni sonon. Ketika Anda menzolimi saya, yang Anda lawan adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Yang Anda lawan adalah Tuhan yang Maha Esa. Saya akan buktikan, satu per satu akan dipermalukan. Ingat hita ma haganupan bapa inang ronsi naposo na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo idalankon hita mission, passion and lesson. Age adong na manzolimi, age adong yang merencanakan, merancangkan perbuatan yang tidak baik kepada kita karena perbuatan baik kita tidak diterima di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah ni gereja. Yakinlah, Tuhan akan menunjukkan upah yang dalam bentuk ia akan dipermalukan. Usih songon na ihatahon ni si Ahok bani vonis ni na terakhir, paima ia ipamasuk hu penjara. Janah teksta on homa ni haganupan bapa inang mangajarhon hubanta sonaha totap martoruh ni uhur na laho mandalankon mission, passion, and lesson. Baen hanami sada ilustrasi hubanta haganupan bapa inang pasal na martoruh ni uhur. Bayangkon hita ma wadah on ai ma dirinta sandiri. Dan Tuhan Naibata adalah yang memiliki air mineral. Dan ketika kita meninggikan diri, bagaimana Tuhan untuk menumpahkan air mineral ini kepada wadah kita, kepada diri kita? Tetapi kita harus merendahkan hati, merendahkan diri, dan akhirnya ketika kita merendahkan diri, Tuhan Naibata akan dapat memberikan air mineral kepada kita. Ketika kita dapat merendahkan diri di hadapan Allah. Ulang pagijangkon diri i lobei ni Naibata, ase ipagijang hita marhite martoruh ni uhur, martoruh ni hadirion hita ibagas goluhta bani panorang on, na ibagas na mandompakkon pandemi COVID-19 pe bani panorang on. Lang dong sihondoran gumba, timbaho do sihondoran. Lang dong sitonggoron rupa, parlaho do sitonggoron. Ai ma tongon, martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan, tongon domma tampe hubannami hata hagoluhan na hun Bamu. Na ija Tuhan, sihol ipake Ham do hanami haganupan kuria na hinaholongan-Mu i tongah-tongah ni GKPS Bandung Selatan on. Ai ma na laho misir janah laho mambaritahon Ambilan na madear in ibagas goluh nami. Tongon Tuhan, anggo susian-Mu ibohali Ham do sidea ibagas na sungkup, ibagas na dear. Yakin janah porsaya do homa hanami bani panorang on. Ipasungkup janah dear do homa ni bohal in ipasirsir Ham ibagas hadirion nami. Tarlobih Tuhan, paborsih Ham lobei hauhuron, paborsih Ham lobei pingkiran nami, hadirion nami haganupan, ase boi hanami na laho manlangkah mandalankon Ambilan na madear marhite parsahap pangabak nami i tongah-tongah ni gareja, i tongah-tongah ni keluarga, ronsi i tongah-tongah ni masyarakat. Janah martonggo do homa hanami bani panorang on Tuhan. Na ija tatap Ham humbani gok ni uhur nami Tuhan bani panorang on. Ase pe marhite ibadah online do hanami bani panorang on Tuhan. Tapi yakin janah porsaya do hanami, bahasa ipardiatei Ham do haganupan, inilei Ham do haganupan humbani gok ni uhur nami pasal pamujion nami hu Bamu Tuhan. Janah mangindo hanami Tuhan, patalup Ham hanami i lobei-lobei-Mu, papansing Ham hanami. Isuhutkon hanami ma horja nami hu lobei ni ari on hu Bamu Tuhan. Ibagas na saminggu na laho roh, seng ibotoh hanami sonaha ope na sihol idompakkon hanami Tuhan. Tapi yakin janah porsaya hanami Tuhan, Ipasu-pasu Ham do angkulanami. Ijagai Ham do haporsayaonnami. Ronsi kegiatan horjanami siganup ari, ibere Ham do kelancaran, torsa, banjei jore do ibaen Ham. Janah mangkorhon buah-buah na jenges, buah-buah na mantin. Janah boi Tuhan, gabe kebutuhan i tongah-tongah ni keluarganami. Janah boi gabe dalannami bere malas ni uhur hu lobi-lobimu. Terlebih homa ni Tuhan, hubani kuriamu na mandompakkon pandemi COVID-19 bani panorang on. I GKPS Bandung Selatan ronsi GKPS Resort Bandung on. Na ija Tuhan, bahat kuriamu na mandompakkon atap pe terpapar na borit sondahan. Tapi yakin janah porsaya hanami Tuhan, Ham do sipanambari na gogoh. Pasu-pasu Ham sipanganon siinumon, ronsi tambar na pinakeni, ronsi peralatan medis janah tenaga medis na mangkobaskon hadearan i tongah-tongah ni kesehatan ni. Na isolasi mandiri i rumah, sonai homa na isolasi i rumah sakit. Yakin janah porsaya hanami Tuhan, marhite sada goran na majenges, goran ni Tuhan Jesus, tampehon Ham Tuhan halongangan na hun Bamu in, hamaluman na hun Bamu in, ase Tuhan marmalas ni uhur ia ibagas goluhni, bahen malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga, terlebih i tongah-tongah ni kurianami sondahan on Tuhan. Janah martonggo do homa hanami Tuhan, hubani kuriamu, ai ma na ibagas usia na jenges, na lansia bani panorang on. Iondoskon hanami do totap hu Bamu Tuhan. Na galek sonari sidea ibagas parangkulaon, tapi yakin janah porsaya, ipagogoh Ham do tong sidea ibagas haporsayaon. Bere Ham hajorgitan ni angkula Tuhan. Pasu-pasu Ham imunni, ase lambin margogoh ia Tuhan. Ase pe masa pandemi COVID-19 sondahan on, yakin janah porsaya hanami Tuhan, mujizat daripada-Mu Engkau tetap berikan kepada mereka. Sonai homa Tuhan, hubani niombahnami haganupan i tongah-tongah ni gereja on, pasu-pasu Ham haganupan Tuhan, kesehatanni, padaoh Ham hubani parnaboritan sondahan on, ase pasu-pasu Ham sipanganon siinumon ronsi multivitamin na ikonsumsini, ase margogoh ma ia Tuhan, janah daoh humbani naborit sondahan on. Hubani kuriamu pe Tuhan, na domma mandalani vaksinasi, vaksinasi na parlobei das hubani vaksinasi na paduahon. Yakin janah porsaya do hanami Tuhan, in hiteMu do na laho pagogohkon imunni. HiteMu do na laho mamake ia i tongah-tongah ni goluh on, na laho lambin gogoh mandompakkon pandemi COVID-19 on. Janah pasu-pasu Ham kesehatanni Tuhan. Papansing Ham hadirionni, ase lambin ipake Ham homa ia i tongah-tongah ni goluh on, gabe saksi-saksiMu na lambin mambaritahon Ambilan na Madear in. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani kuriaMu na marulang tahun bani minggu on. Tongon, domma tampe usia na jenges in ibere Ham hubani hadirionni. Janah domma ihasomani Ham homa ni ia sadokah ni on das be panorang on. Hinabuei ni pambahenanMu Tuhan domma idaihonni. Janah hu lobei ni ari on Tuhan, lambin pasu-pasu Ham hadirionni, pasu-pasu Ham pangkorjaanni, pasu-pasu Ham kegiatan ni siganup ari, ronsi sura-sura pangarapanni pasot Ham ibagas rosuhMu. Ase totap pake Ham ia, na laho gabe jolma na marhabiaran hu Bamu. Janah martonggo do homa hanami Tuhan, bani ari-ari laho roh on. Totap ajari Ham hanami Tuhan, sonaha hanami na laho totap patuduhkon pamujiannami hu Bamu. Age pe i tongah-tongah ni kehidupannami na maribadah secara offline atap secara online, totap patuduh Ham bahwasa haporsayaonnami ai haporsayaon na manggoluh. Maidop ma Ham Tuhan, marhite parsahap pangabak ampa panlangkahnami na lang talup i lobei-lobeiMu, marpanganju, marpangulaki ma uhurMu. Sasap Ham ma panlanggarannami in, sasap Ham ma dosa-dosanami in. Ase tongon Tuhan songon hataMu na mangkatahon, Age pe girgir dosanami songon hiou hasumba, songon bunga ni dapdap, putih do bahenon ni Ham ai, songon hapas ampa salju. Maidop ma Ham Tuhan, sai totap ajarkon Ham hanami gabe kuria na mangarahkon dirinami, marsitungkolan, marsipatoguhan, ampa marsipardiateian mandompakkon parutolon ni goluh. Janah totap ajarkon Ham hanami na laho mangkobaskon horja na madear ibagas goluhnami siganup ari. Iondoskon hanami ma tonggonami on hu Bamu Tuhan. Pasaut Ham ibagas rosuhMu, janah ibagas halonganganMu. Halani roh hanami marhitei sada goran na majenges, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hita haganupan, kuria ni Tuhanta i gareja on, sonai homa i tongah-tongah ni rumahta be, na ija pe hita maribadah bani panorang on, ase pasirsir hita galanganta be. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani buku 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami, lobih humbani na niarapkon nami, lobih humbani ampa na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holong-Mu na banggal in ibagas hauhuron nami, ase marhinsah ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluh nami. Bahen Ham ma hanami parsimada bani bagah-bagah-Mu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggo nami, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh anjaha markuasa rap pakon Naibata Bapa, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya-soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Janah maidop ma uhur-Ni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohi-Ni hubanta, janah ipasorap ma damei-Ni bani tonduyta be. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Anggo mardalani hu Tigarunggu, ulang misir hu Parkailan. Ipadas hanami selamat hari Minggu, andohar goran ni Tuhan na tarambilan. Nai ma tongon. Na beribadah ija bani sadokah PPKM on, hita mangadongkon ibadah live streaming tene. Jadi horas ma hubani nasiam na i rumah na mengikuti ibadah melalui live streaming. Tonggohon hita ase podas berlalu corona on, janah unang adong homa ni hita na hona penyakit na sonari on na lang iharosuhkon hita. Sonai do homa ni tugah-tugah hubanta ija na sadokah on, iputushon hita bahwa rencananta na hinan iadongkon hita do pesta ulang tahunta, ai ma tanggal 11 Juli 2021 atau minggu na roh on. Tapi alani situasi pakon kondisi ni negaranta on, adong homani surat edaran na iterima hita humbani pemerintahta bahwa adong pembatasan hubanta, sonai homani na menyangkut hu rumah ibadah. Jadi itunda hita pestanta ai, ai ma tahun na roh atau tahun 2022. Jadi hanami PHMJ mangkatahon hubanta haganupan, terima kasih. Tuhan ma na mamasu-masu hita, daoh humbani hita haganupan penyakit-penyakit na adong sonari on. Sonai homani hubani nasiam na mangidangi bani ibadahta bani panorang on, on ma ibadahta live perdana, tene, live streaming perdana buatta. Jadi terima kasih hubani nasiam na melayani ambilan, agenda, doding, perdana homani calon syamas na mamboan doding. Tonggohon hita ase minggu-minggu berikutnya semakin lancar bani pelayananta homani. Hubani nasiam tim musik, song leader, sonai homa tim IT tene. Jadi terima kasih ihatahon hanami hubani nasiam. Tuhan ma na mamasu-masu hita. Terima kasih ma hatahononta hubani Tuhan. Amin. Terima kasih. Sanggah loja ham mamingkiri, bani Jesus patugahi, na ngayotan ham bani dalanmin, ai ibotoh do ganupan i. Gedaoh ma holi sidalanonmin, ulang ham mandulei ijin. Seng boi sonto ham bahenon nin, asal Jesus bahen hasomanmin. Bai ganupan sidalanonmu in, Jesus ma bahen hasomanmu. Iparorot do ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Gedaoh ma holi sidalanonmin, ulang ham mandulei ijin. Seng boi sonto ham bahenon nin, asal Jesus bahen hasomanmin. Gedaoh ma holi sidalanonmin, ulang ham mandulei ijin. Seng boi sonto ham bahenon nin, asal Jesus bahen hasomanmin. Asal Jesus bahen hasomanmin. Asal Jesus bahen hasomanmin. Kristus.